Kaua rawa e mea ko te mate anahe tō huarahi. Ahakoa āraia ana te kiko o te rangi e te pōuriuri. Kei te tata mai te wā kua roa e tāria ana. Ka rū te whenua i te takahi a ngā wai ki te haka. Mai te whenua o te nīkau ki te whenua kōkēi o te huka. E haere nei mātou i runga i te kōharihari me te tiwhatiwha. Katoa ngā wāhi i pipi ai ō mātou toto ki te papa. Ka puāwai mai i reira tō mātou māia me tō mātou kaha. Ka whiti tonu te rā i te ata ka ao te rangi. Katoa ngā raru onanahi ka ngaro me te hoa kakari. Ā, ki te roa te wā i mua i te aranga mai anō o te rā. Tukua mā tēnei wai ngā tau e whakaao mārama. I titongia ai tēnei waiata ki te toto kaua ki te matā. Ehara i te waiata e hari ai e ngā manu ō te raumati rā. Engari nā te iwi te kauhanga riri a Tū, tēnei waiata a mātou i hari ki te pū me te pohū.